Apa erroh, apa sukma, apa jasad. Jasad ta' kèra èsèksa, karena jasad abâli dâ' ka tana. Èsèksa Allah. Erroh abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena erroh anèka errohna Allah, sabâgiyân errohna Allah ètiyup dâ' ka Nabiullah Adam alaihi salam, maka ca'na bâ'na jârèya la Adam. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzalal furqana ala rasulihi liyakuna basyiran wa nadhira. Wa da'iyan ilallahi ta'ala bi'idnihi wa sirajan munira. Wa ilal jannati mustaqarran wa muqama. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, para habaib, kong-langkong sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, Al-Mukarram Kiai Haji Ahmad Ridwan, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati bân sè sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, bân jhughân para kiai-kiai yang lain yang kemungkinan tak bisa saya sebut satu per satu, bân ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka para beliau sadhâjâ, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Bân jhughân ta' katèngghâlân para asatidz, wabil khusus Al Ustadz Hafidhoh sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bân jhughân para asatidz-asatidz yang lain jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, tuan rumah sakeluarga Jam'iyah Hadroh, tan-tarètan sadhâjâ sè hadir, jhughân sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi bân sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Para tan-tarètan sè molja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng kaulâ bân para ajunan ka'dinto amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè ka'dimma pan-saponapan kanè'matan, pan-saponapan kasaèan sè èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka bhâdhân kaulâ bân para ajunan sadhâjâ, saèngghâna kaulâ bân para ajunan ka'dinto bisa apol-kompol, bisa aghi-lèngghi hadir memenuhi undangan Sahibul Bait, yang tentu kalabân nè'matèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' èparèngè sehat, abâ' èparèngè bârâs, moghâ-moghâ kasadhâjâna sè hadir terrosa ollèya nè'mat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kemudian sè nomer dua, para rabu, shalatullahi wa salamuhu. Mudah-mudahan tetep tercurah limpahkan dâ' ka jungjunganèpon Nabi kaulâ bân para ajunan akhiruz zaman wa khatamun nabiyyin, èngghi ka'dinto jungjungan kita, habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Para tan-tarètan sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, maksudil a'zam tuan rumah sakeluarga, ngonjhâng para ajunan sadhâjâ dâlem rangka kaangghuy anyo'on du'a barokah kaangghuy almarhumah Ibu Miswati sè è sa'at samangkèn ampon nyampè ka 100 hari wafatnya. Du'aaghi ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr samoghâ sadhâjâ amal kasaèyanna, amal kabhâghusânna, amal ibadana ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân jhughân dhusa-dhusaèpon, kasala'an-kasala'anèpon salama orèp neng è dhunnya, moghâ-moghâ ollè pangaporaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Kaangghuy ngaollè pangaporaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto para rabu manusia harus sadarkan diri. Abâ' èpaodi' neng è dhunnya, abâ' èorèppaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala odi' neng è dhunnya, ka'dinto bagaimana ketika abâ' odi' ka'dinto odi'na èghuna'aghi kalabân perbuatan-perbuatan sè saè, perbuatan-perbuatan yang perbuatan itu èkasokanè bân ècintai sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, ketika manossa anèka para rabu odi'na ketika neng è dhunnya kaodi'anna èghuna'aghi odi' sè saongghuna odi', maka salamet manossa. Karna bâdâ manossa odi' tapè matè, bâdâ orèng matè tapè odi'. Bânnè matè suri, kan? Ini matè suri. Jadi orèng odi' tapè matè. Kenapa? Karena dia itu tidak bisa menghidupkan dirinya, ngodi'in abâ'na kaangghuy selalu mengerjakan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga matè abâ'na. Ketika matè, enga' malèng misalnya, padâ malèng, malèng anjhung. Malèng ghuru matè. Ini mah padâ orèng Al-Fatihah ila malèng anjhung. Al-Fatihah, padâ sobung. Bâdâ kèrana bâdâ orèng tokang maèn judi misalnya, wah, matè sèto, Al-Fatihatu ila hadratin Pak Mudiyu judi, Al-Fatihah ahad. Ta' odi'. Lha bârâmma kaulâ bân panjhennengngan ketika abâ' odi' neng è dhunnya, odi'i abâ' anèka kalabân pangorèpan yang sebenar-benarnya manungsa. Maka manungsa nèko ya kodhu manut maring sing kowasa. Nyamanapon manungsa, manungsa ya kodhu manut maring sing kowasa. Mon manungsa ta' manut maring sing kowasa, ya iku bukan manungsa. Hewan. Bal hum adhal, lebih hina daripada kewan. Mangkana sè ghi' odi' nèka para rabu ghi' torè. Karna kaulâ bân panjhennengngan ècipta bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân kabâdâ'ân soccè bân bersè ketika dilahirkan manusia, maka ketika abâli, bârâmma kaulâ bân panjhennengngan sè dhâddhiyâ soccè bân bersè jhughân abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, Subhanahu wa Ta'ala. Amun kaulâ bân panjhennengngan andi' ana', ana'na èdhândhâni, ana'na èparadi, ana'na èbeddhâ'i, kalambhina èpabhâghus. Pas marè ghâruwa, entar ajhâlân na'-kana'na, entar ka ka'emma ta' onèng. Marè ghâruwa molè pas cacèpè gheddhâ', kèra-kèra èghighiri napa ta' èghighiri, Kang? Èghighiri. Anapa? Karana berawal dâri bersè, soccè, ghântheng, pas kalèmot di-budina. Wah, ètanya'aghi bân eppa'na, "Bâ'na dâri dimma, ra, Cong? Ma' taghârân mot-kalèmot mara jârèya? Bârèngan ghellâ' kalambhina bhâghus èparfumi bân sè engko', ma' taghâr molèna, ma' taghâr apacel pamara jârèya. Bâ'na bârâmma, ra?" Èkopenis rasanan. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Amèlana kaulâ bân panjhennengngan, mon kaulâ bân panjhennengngan didatangkan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, urip manungsa èpaodi', "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum," èpakalowar dâri rahim ebhuna manusia. yang dalam keadaan fitrah, dalam kabâdâ'ân soccè, maka ketika kaulâ bân panjhennengngan abâli, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun," janganlah engkau mati sebelum kaulâ bân panjhennengngan menjadi muslim yang sebenarnya. Muslim bukan pangkat dari manusia, tapi muslim adalah pangkat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muslim bukan mereka yang ber-KTP-kan Islam, tapi muslim itu adalah pangkat orang-orang yang amat luar biasa, sè ngajhâlannaghi ongghu-ongghu istiqomah dâlem ngalakonè parènta-parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' orèng sè anyama Islam, tapè lalakonna ta' Islam. Bânnya' orèng sè aghâmana Islam, tapè lalakonna ta' Islam. Aslama yuslimu islaman. Dhâddhi kodhu salamet. Mon abâ'na Islam, abâ'na aghâmana Islam, lalakonna jhughân kodhu Islam. Bhâghus ka orèng, mapan ka orèng, ta' nyatorè jhubâ'na orèng, ibâdâna mapan ka Pangèran, nèka orèng sè salamet, para rabu. Mon ngoca' Islam, iyâ Islam nyamana, Islam aghâmana, tapè kampoter lalakonna. Lalakonna ta' ghenna, orèng èkacaca malolo, èra. Jhubâ'na orèng kacaca, ana' tao ka Pak Kimon, ora Pak Kimon, tongkèng kadellok. Jhâ' rèng tongkèng dellok, yâ kabâlâ-kabâlâ. Dua napa nanti kau tak gelem nyator-nyatorè orèng? Kok ta' osa nyatorè orèng? Abâ' dhibi' nèka pon kajhi. Mangkana, can orèng Jhâbâ, ayo kaulâ marèng panjhennengngan nèko mangkajhi dhiri kaulâ marèng panjhennengngan. Kalamun kaulâ marèng panjhennengngan mangkajhi dhiri, yâ bhâkal katemmo ka Pangèran sè sejati. Mon kaulâ bân panjhennengngan ngajhi abâ', ngajhi dhiri, tapè kaulâ bân panjhennengngan ngajhi orèng, bânnè ngajhi dhiri nyamana. Berarti maca'an jhubâ'na orèng. Lho, mèlana dhâri ka'dinto torè para rabu, odi' anèka bârâmma sè sakèrana selalu atamba kamanfaatanna abâ', atamba kabhâghusânna abâ', polana abâ' nèka padâ-padâ ta' ètemmo. Kaulâ bân panjhennengngan jhâ' dhing-maèndhing kèya dinana pon kaulâ tekka'na pon salbut maranèko. Jhâ' rèng kaulâ pon jhâjhâ'ân-jhâjhâ'ân nèko ajhâjhâ' kakabbhi, mon pon pèra' urusan malaèkat Mungkar Nakir sè bâdâ dâlem kobhur, korana bhâcana kaulâ. Tao potong è capo' kaulâ. Hi, polana tegghu, polana nyaman silata. Malaèkat Mungkar Nakir nèka ta' tao ka orèng tegghu bân nyaman silata, Kang. Dina tekkana Kang Mulyono nèng ka'dinto pon nyaman rapetta bân patigamanna. Pas akajuwâ. Pas ètanya'aghi bân malaèkat Mungkar Nakir, abâ'na ta' pernah ngajhi, ta' pernah abhâjâng, ta' pernah powasa. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Posang, ghân Pangèran pon posang. Dhi-budhina ngarang. Oh, ma' masih Pangèran Diponegoro. Ma' èsebbhuttaghi Pangèran Diponegoro, èporpor bân malaèkat, jhâ' kal-bokal. Ghân nyama asma'na Allah, mon ta' dhâddhi but-sebbhudhânna, mon ta' dhâddhi sirr dâlem atèna, mon ta' bâdâ neng dâlem lataif qalbina, mon ta' bâdâ neng alossa atèna, ta' kèra bisa orèng ajâwâb pertanyaan Allah. Ta' kèra bisa orèng ajâwâb Allah, ta' kèra bisa lèsan ajâwâb Allah, karna sè ètanya'aghi bânnè jasad, karna sè ètanya'aghi bânnè sukma, karna sè ètanya'aghi bânnè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ketika matè manossa, abâli ka Pangèranna, sèra sè bâdâ è kobhur sè èsèksa. Apa erroh, apa sukma, apa jasad? Jasad akhirnya siksa, karena jasad abâli dâ' ka tana. Siksa Allah. Erroh abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena erroh, anèka errohna Allah, sabâgiyân errohna Allah ètiyup dâ' ka Nabiullah Adam alaihi salam, maka ca'na bâ'na jârèya la Adam. Jârèya nongko' neng è bâ'na, jârèya akandara'an neng è bâ'na, pamapan jârèya, molèna jhâ' bâgâdâ jârèya, mon pas molèna jârèya cacèpè, èghighiri bân engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ghânèka para rabu, torè abâ'-abâ' ngastètè atè-atè, Kembhângaghi abâ' nèka, okèr abâ' kalabân okèran-okèran sè saè, karana kaju sè èokèr bân ta' èokèr nèka ta' padâ, para rabu. Kaju jhâtè èokèr bân ta' èokèr alarangan sè èokèr. Mangkana okèranna torè pamapan, okèranna torè pabhâghus sè sakèrana bisa ngèbâ manfaat abâ' dâ' ka sasama manossa. Anèka insyaallah, anèka palèng bhâghussa manossa, para rabu. Khairun nas anfa'uhum linnas. Ghânèka tingkatan palèng rendah ampon. Namong sara sè èlakonana. Ènga' empèyan, walaupun mon ta' onèng ngajhi, ta' onèng paddhuna pondhuk, ta' onèng paddhuna langghâr, ghi' torè mon andi' tenaga, misalnya tan-tarètan bhuto bhântowan, ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan, tolong. Tolong bhânto dâlem antar kabhâghusân saè. Mon empèyan mampu asadhâka, asadhâka. Èngghi kan empèyan ghânèka pon kabhâghusân, sè penting kabhâghusân. Saèngghâna nyabâbbhâghi kasaèan. Sè alè, sè pènter ghi' torè ngajhâr, sebbhârraghi èlmona, ajhârraghi èlmona. Enga' beliau ghi' Ridwan, sapa ngangka' dhâddhi kèyaè? Kaulâ polong bân beliau. Ta' èsangka beliau nèka. Karena beliau orang biasa, tapi tapana ka Pangèran mapan, ngemmissa ka Pangèran mapan. Pesantrenna rajâ bângè. Sèra nyangka beliau. Malah kaulâ ghi' ta' andi' pesantren mon kaulâ ghi'. Ghi' aghâbâyâ mènta obâng ka ghi' Ridwan. Wong sè nyangka, karena mon pangkat mon èbâghiyâ bân Allah, mon dârâjhât mon èbâghiyâ bân Allah, ta' ngabâs sè alèm, ta' ngabâs sè pènter, ta' ngabâs sè tèngghi profesor, doktor, kadhâng sè profesor, kadhâng sè alèm, ta' èbèrri' pangkat bân Pangèran. Bâr ollè pènter, ya, kaulâ ka tèmor, buta, ta' ghi' ghina. Nah, bungguan, karena pangkat dârâjhât, ca'na dhâbuna Ki Zaini, hadis-hadis Madhurâ'ân, "Wal pojuru la yutiru." Dhinèng onèng pojur ta' nèng tèro. "Wal palangu la yulanglang," dhinèng orèng palang ta' kennèng langlang. Ta' kennèng langlang. Dhâddhi, mon pon pojur ollè pangkat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èangka' dârâjhâddhâ bân Allah, tapè ca'na usahana kèya. Èngghi mon montok pon dhâddhi mangkèn, coba tanya'aghi ka beliau, napa tapana kèyaè kowa? Apowasa 3 taon, apa ma' cè' bânnya'? Karena torè manfaataghi odi' nèka kalabân selalu ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu abâ' masemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebbi-lebbi samangkèn nèka ampon pergantian taon ka-2022, ngghi, ka-2022. Lerres, ngghi. Bâ'na kan 21, samangkèn pon molaè lagghuna nèka 2022, torè abâ' ngastètè neng è taon 2022 nèka para rabu. Ngastètè ongghu, ambuin, jhâ' nyatorè orèng, ambuin, jhâ' maca'an jhubâ'na orèng, sènga' kaulâ bân panjhennengngan, karna neng è taon 2022 ka'dinto bâk anga'. Nah, bâk anga'. Ta' onèng napana sè anga', kaulâ ta' tao. Pon ngarè-ngarè dhibi', sè penting abâ' astètè, atè-atè, pasemma' ka Allah, pamapan ka Allah, lakonè napa sè dhâddhi lakona, napa sè dhâddhi parèntana, insyaallah kaulâ bân panjhennengngan èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina nyo'on sapora, manabi bâdâ kakorangan bân kajhângkolangan, bân bhâdhân kaulâ nyo'ona ma'ap dâ' ka panjhennengngan, kaulâ onjhângan ka Kanjeng salalu molaè ka adâ' ghi. Jhâ' rèng bâdâ acara nè. Kaulâ mangkèn jadwal ada empat. Dhâddhi kodhu ngisi majelis. Tadi Bondowoso, marèna ka Prajugan, terus ka Tapèng, setelah itu ka Sokobana. Dhâddhi nyo'on sapora, dhâddhi langsung ngawali. Langsung kali itu dia. Dhâddhi langsung ngawali. Nyo'on èdhi ghi, ta' ono ghi. Dhâddhi ta' ollè kaè repot dulu. Nyo'on sapora, sadhâjâna, bân manabi bâdâ kakorangan bân kajhângkolangan dâri dhâdhâ bân bhâdhân kaulâ. Nyo'ona sapora sè rajâ, karena bhâdhân kaulâ manusia yang bodoh, yang tidak tahu apa-apa. Apabila ada kelebihan, itulah datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى اللقاء، كلمة حق عليها وعلى نحي وعلى نفسي، وصلى الله على الآمنين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.